Tamasabuba nung amangba purtem ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den külemi, küm tasen salem onok Crossway Mission ajanga bener. Iba küm tasen ngua onok Crossway Mission ajanga Tsüngrem tenüngsanga tayongzükba tatsütsü agi asenok amangba purtem ayongzükner. Asenoki kodang Tenüngsang Ken 42 tapu 11 nung reprangdangdir, Dawid chubai pa nela dang Tsüngrem dak timla ayutsü atema shiba ama, asenoka Tsüngremi küm tasen ngudakja li nung, asenoka asen sasa Tsüngrem dak tamang timla nung aotsüji kanga dang tongtibang lir. Anungji, asenoka kechi mapa nung südir saka lenmang ajak nung Tsüngrem tema südaktsür külen, asen tanela Tsüngrem dak nükrangdong yur külen aotsü asoshi ayongzüker. Temeim metemsür tajungtem, ibaba anogo asoshi aikati sarasadema kümzükogo saka aikati ibaba ya majangzüktet. Aika kai nung nung accident tapu balala, wara tapu balala agi tonger külen asen iba tebur tajung lima toktsürogo. Aser aika nüktsü yima iba benjongmung mungdar asütsü akok. Aika accident tapu balala ajurur külen mozüki balala nung mungdar asütsü akok. Saka Tsüngremi asenokbo angatidang pa temeim aser pa taochi agi asenokbo iba taküm tajung nung iba küm tasen pela süla agizüktettsüsa Tsüngremi asenok nembo maongka tajungtiba moatsüogo. Iba asoshi Tsüngrem tenüng kanga dang asangtsü tetemsü masü nung. Iba ya tanga kaji masü saka ayatai nung asenoki kanga dang jangja shia angur, pa temeim aser pa taochi kodanga tejen makümer, saka anai koshia iba ya tasen bana akümer. Anungji iba taochi yagi aser iba temeim yagi tanü asenok angateta nung alir. Anungji asenoki Khrista alima kecha meinyaktet asünungji, Osang Tajung Johan 15 aser 5 nung ashiba ama pa tezü aser asenokji kongsantem lir asünungji, asenoki pa dak ranglokti aser asenoki pa alima masü saka pa ajanga dang, pa dak süterdang asenoki kechi saina inyaker ajak nungji asenoki maneni inyakyonga aotsüba merangdi. Iba küm yabo ano asenoki Mati 6 aser 33 nung ashiba ama, asenoki Khrista tamasüdaktsü külen kechi saina inyakba ajak nung pa dak metaloker külen ajakji inyakyonga aodi ni ta iba odatsü agi asenok den maneni dang ayongzüker. Tsüngrem agi dang asenok ajak ano maneni moajang. Küm tasen salem. Tanü tashi Tsüngremi arishi anogo tajung den anema yutsüba asoshi Tsüngrem tenüngsang ka yangi asenok den iba küm 2023 asoshi challenge ka ni agütsüner. Tsüngrem o nung shia aliba ama asenoki kodang Jungkai Adok 3:20ji reprangdangdir, Tsüngrem asen kishi züng nung noktaker kishi nung akoshir ta angutsü. Anungji, Tsüngrem nem aseni kodang asen temulungjang kishiji lapoktsüdir, Tsüngrem den tesendaktep tajungtiba nung yutettsü. Anungji arungma, iba küm yabo Tsüngrem asen mulungjangi aidaktsüba küm ka südaktsüdi. Aser shia aliba ama, pai asenok den jajemtsü, aser asenok pa den jajemtsü. Iba kasa tukong nung iba ya zülua angutsü. Tetezü, asen kuli nisa odir oaka, asen kechisa inyakdir, asen kechisa jajemdir, item ajak nung Tsüngrem leniba adentsü. Aser lenok ajak nung Tsüngremi asenok awabanga nüka ayutsü. Aser asen takinüba ajak pai peritsütsü ta asenoki angateter. Anungji iba küm ya Tsüngrem den tesendaktep akanga ayuba küm ka südaktsüdi ta ayongzüker. Happy New Year. Nenok ajak dangi küm tasen salem. Tejenba küm kanga dang temoatsü madak Tsüngremi len ani arur. Pai iba küm tasen nung ayoktettsü moatsüba atema Tsüngrem nem maneni ano tenüngsang asanger. Tanü küm tasen nung ayoker külen jaja aodang taküm küma asenok asoshi challenging balala arutsü saka item nungjagi sarasadema kokteta aotsü, taküm küm sarasademi kokteta aoba küm asütsü. Iba 2023 küm taküm nung yipru arung, tsüngsangmung tamajung arung, taküm nung asenok sarasadema jayaba küm Sydney ta asüba 2023 küm tayongzükba nenok den lemsateper. Amen. Asenok ajaki yongya süda ataba iba 2023 küm asenoki ngutetogo, iba asoshi Tsüngrem tenüng asanger. Taküm biyong Tsüngremi lenani arogo, Tsüngremer taochi, Tsüngremer temeim nung lenani arogo, iba asoshi maneni ano Tsüngrem tenüng asanger. Ni asenok den New Year Challenge ka asenok ajak asoshi lemsatepner. Asenok nisunger dang asünungji, asenoki tatidang jenti ajurur. Hao, tatidang jenti nung asenoki takok nguogo. Ano tatidang jenti ajurutsü nunga lir. Anungji iba tatidangbaji koktettsü asoshi, asenoki iba küm ya tatidang koktetba küm ka südaktsüdi arungma asenokbo. Aser asenoki koma aser tatidangbaji koktettsü ta asüra, asenoki kodang Mati 4:1 nungi 10 tashi nungji kodang züngdangdir, Yisu atidangba asenoki angur. Pa kodang lumir, anogo lir nü lumir liasü, mojingi Yisu atidang. Iba yasüta alidang, iba lung yagi amkümjang ta ashiba atidangba asenoki angur. Aser Yisu kechi ashi, ya zülua lir. Nisungji am kisüng agi masü saka Tsüngrem pang nungi adokba o agi alir ta asenoki iba Mati nungji shia angur. Süra Yisui ya zülua lir, kong zülua aliba indang jembir ta süra Yisui ashiba ya Tazüngkunem 8:3 nungji kodang reprangdangdir asenoki angutsü. Nisungerji am kisüng agi masü saka Tsüngrem pang nungi adokba o agi taküm alir ta asüba asenoki iba Tazüngkunem 8:3 nungji angutsü. Yisui pa tatidang nungi takok angutsü asoshi, pai pa mulung nung aliba o masü saka Laishiba nung aliba bena arua pai ashi aser pai iba tatidang nungji takok angu. Iba amaji asemen tashi atidang saka asemen tashiji pai ashi, ya zülua lir, ya zülua lir, item ajakji pai Laishiba nung aliba langzüa pai takok angu. Anungji asenoka arungma iba küm yabo asenoki tatidang nungji takok angutsü asoshi asenoki Lai ya anogoshia Lai ya züngdi arungma. Verse ka dang asütsü akok, ana asütsü akok, chapter ka asütsü akok, asenoki anogoshia Lai ya züngdi arungma. Aser asenoki kechi tatidang arudi aroka, asenok masü tashi tatidangjibo alitsübasa, tila asütsü akok, tulu asütsü akok saka, asenoki kodang Laishiba züngdir, Yisui Lai agi langzüa tatidang nungi takok ngutetba ama, na ya, ni ya, kodang Lai züngdir, asenoka tatidang ajak nungji agi takok angutsü. Metemer ya shiba ama ano, Tsüngrem dak timla ayutsü, Tsüngrem den tesendaktep tajung ayutsü, sarasademtsü, aser Tsüngrem dak metaloker alitsü indang ashiba ama, item ajakji asenoki kodang Lai züngdir, Lai ajanga Tsüngrem den tesendaktep tajung yutettsü, Tsüngrem dak timla yutettsü, sarasadem sütettsü, aser Tsüngrem dak metaloker alitettsü. Anungji asenoki Laishiba ya asenok ajaki anogoshia züngdi arung ta ozü Crossway Mission ajanga. Küm tasen salem. Happy New Year. Happy New Year.